Nia rasionál. Kolega sira bele haree ne'ebá katak Konvensaun Direitu Labarik artigu 3 hateten katak labarik hotu iha direitu ba kuidadu no protesaun ne'ebé nesesáriu ba sira-nia moris di'ak. Ida-ne'e rasionál ne'e fundamentu ida. Depois iha artigu 39, husi CRC hateten katak asegura labarik hirak ne'ebé enfrenta ba eventu trauma durante iha konflitus ka destakamentu ou hirak ne'ebé vítima ba abuzu, esploitasaun, abandonadu, sira iha direitu ba rekuperasaun, ya. Rekuperasaun fíziku, rekuperasaun psikolójiku, no integrasaun sosiál ba environmentu ne'ebé saudavel. Iha artigu 39 husi CRC ninian hateten ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e sai rasionál ida ne'ebé maka esensiál loos, halo ita konsentra hamutuk iha ne'e. Agora, tanba ne'e, MSSI, kolega sira MSSI iha ne'e, na'in mós ba iha programa ida-ne'e, ya, ho UNICEF, dezeñu, ya, sira halo dezeñu no implementa saúde mentál no suporta psikososiál ba labarik no família. No intervensaun ne'ebé iha sentru evakuasaun ba komunidade sira ne'ebé afetadu.